السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو هذا ان شاء الله راح نكملوا مع لا كومبلكسي دي زالغوريتم. درت ديجا اون فيديو على لا كومبلكسي دي زالغوريتم، اللي ما شافهاش يروح يشوفها في لاشين. شفنا كيفاش نحسبوا لا كومبلكسي دو بليزيور فاسون، باغ اكزومبل لا كومبلكسي تاع لي انستركسيون اليمونتير، لا كومبلكسي تاع لا كونديسيونيل، لا كومبلكسي تاع لي بوكل، etc. ودرنا كالكوز اكزومبل. لا فيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا كيفاش نحسبوا لا كومبلكسي دان الغوريتم ريكيرسيف، بيسك حنا شفنا لي زيكزومبل اللي شفناهم كامل سي دي زيكزومبل ايتيراتيف، ما فيهمش ريكيرسيفيتي. صح، اون سوبوز بلي عندنا اون فونكسيون ولا ان الغوريتم ريكيرسيف، كيفاش نحسبوا له لا كومبلكسيتي؟ La complexité d'un algorithme récursif peut être calculée par la résolution d'une équation de récurrence. Où je mets un temps la complexité d'un algorithme récursif, une équation de récurrence. On prend un exemple. Supposons maintenant une fonction factorielle, une fonction récursive, bien sûr. Bon, la fonction AV, elle prend un entier. Autre d'un entier, il est le factoriel de l'entier n. On suppose que la fonction est représentée, le temps d'exécution de la fonction est t de 1. Bien sûr, t, la fonction t est en fonction de 1, c'est l'entité. Donc, bien sûr, l'entité est bien, le temps d'exécution est bien. C'est logique. Donc, où je fais le corps à la fonction fact, عندنا, si n est inférieur ou égal à 1, فاكتور سوا 1، هذه على بالنا بها، الفاكتوريال تاع 0 والفاكتوريال تاع 1 هو 1. سينون تسمى كيكون ان من 2 طروا وطلع، لو فاكتوريال تاعو راح يكون ان فوا لو فاكتوريال تاع ان موانز 1. دونك نحسبوا لي كومبلكسيتي. عندنا لا كومبلكسيتي تاع لا كونديسيون هذه هي او دو 1. شفناها هذه في لا بروميير فيديو. لا كومبلكسيتي تاع هذه الانستركسيون هي او دو 1، وعلاش؟ باسكو سي انستركسيون اليمونتير، سي افيكتاسيون. شفنا في لا بروميير فيديو بلي لافيكتاسيون لا ليكتور ليكريتور ولا لافيشاج، هادو كامل سي انستركسيون اليمونتير الفاكتوريال تاعهم 1. دونك لا كونديسيون و لا بارتي ولا لو كور تاع سي في زوج لا كومبلكسيتي تاعهم هي او دو 1. دوكا نجيو للسينون، لا بارتي سينون. سينون عندنا روتورني ان فوا فاكت دو ان موان 1. فاكت دو ان موان 1 كيما فاكت دو ان، لا كومبلكسيتي تاعها هي تي دو ان موان 1، بيسك فاكت دو ان كومبلكسيتي تاعها او دو ان دو تي دو ان، فاكت دو ان موان 1 كومبلكسيتي تاعها هي او دو تي دو ان موان 1. ولا ملتيبليكاسيون هذه c'est une opération élémentaire, donc la complexité a est 1. Donc la complexité, la partie sinon, retourner n fois fact de n moins 1, la complexité a est 1 plus, c'est-à-dire 1 plus o de t de n moins 1. Donc la fonction t de n peut être caractérisée par l'équation de récurrence suivante. T de n égale 1 si n est inférieur ou égal à 1. T de n égale 1, c'est-à-dire o de 1 si n est inférieur ou égal à 1. تسمى لا كومبلكسيتي كي يكون ان انفيريور ايغال ان، لا كومبلكسيتي هي او دو ان. سي ان اي سوبيريور ان، تسمى من دو وطلع، لا كومبلكسيتي هي ان بلوس تي دو ان موان 1، كما قلت لكم هنا ان بلوس تي دو ان موان 1. داكور، دوكا نشوفو كيفاش نحسبو لا كومبلكسيتي تاع هاد لا فونكسيون فاكتوريال. Donc, comme je l'ai dit, je vais calculer la complexité, je vais une équation de récurrence. Donc, pour calculer la solution générale de l'équation précédente, on peut procéder par substitution. C'est-à-dire, la formule ou l'équation générale, qui est t de n égale 1 plus t de n moins 1, on va faire la récurrence. Donc, t de n moins 1, ou chez y a qu'une chose la récurrence, puisque t de 1 est 1 plus t de 1 moins 1, t de 1 moins 1 est 1 plus t de 1 moins 2. Donc on a t de 1 moins 1 1 plus t de 1 moins 2. Donc je t'attends, 2 plus t de 1 moins 2 qui nous donne t de 1 moins 2 t de 1 moins 2 2 1 plus t de 1 moins 3 t'attends 3 plus t de 1 moins 3. Donc la formule générale est i
plus t de n moins i. Qui n'aoudou i, qui n'aoudou i, n'aoudou n moins 1, va t'atteindre n moins 1 plus t de n moins 1 plus 1. N هذا كي يروح مع الان واش يبقى لنا يبقى ان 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 بلس ان ايتيغال ا ان دونك لا كومبلكسيتي تاع لا فونكسيون فاكت هي او دو ان داكور دونك فوالا هكذا نحسبوا لا كومبلي هكذا نكونوا حسبنا لا كومبلكسيتي تاع لا فونكسيون فاكت اللي هي اون فونكسيون ريكورسيف دونك تخرجوا ان سيستيم ديكواسيون لي ريبريزونتي لا كومبلكسيتي تاع لا فونكسيون ريكورسيف تاعكم ومن بعد تخدموا بار سوبستيتيسيون كيما شفتوا هذا وين دونك نشوفوا ان دوزيام اكزومبل في ليكزومبل هذا عندنا اون فونكسيون اف كي برون ان اونتي ان اونتري وطرد لنا ان اونتي ثاني سوبوزيو باللي La complexité est O de T de 1, c'est-à-dire on suppose que la fonction est représentée le temps d'exécution est T de 1. Ou N est le paramètre en entrée. Supposons que la fonction fait le code, fait l'algorithme. Si N égale 0, alors retournez 2. Sinon, retournez F de N moins 1 fois F de N moins 1. Donc, c'est la récursivité. Donc, une. Multiplié le résultat de f de n moins 1 fait une fois. Donc, comme je fais l'exemple précédent, la complexité de la condition est O de 1. La complexité de l'instruction élémentaire est O de 1. Ou la complexité de la partie sinon est 1 plus t de n moins 1 fois t de, plus t de n moins 1. D'accord? Puisqu'on a le temps d'exécution t f de n moins 1, les t de n moins 1, ou le temps d'exécution de f de n moins 1, les t de n moins 1, ou maintenant, la multiplication, les le temps d'exécution de 1. D'accord. Alors, on a 1 plus t de n moins 1 plus t de n moins 1. Pour calculer la complexité t de n, nous pouvons utiliser la récurrence suivante. Donc, la fonction t de n, la formule ta générale, t de n égale à 1, si n égale 0, qui est ce que Sinon, qui est n supérieur à 0, c'est-à-dire que nous avons t de n égale à 1 plus t de n moins 1 plus t de n moins 1. Donc, pour nous la complexité de l'algorithme, nous devons résoudre l'équation par récurrence. Donc, nous allons appliquer la substitution pour nous résoudre la complexité de la fonction. Donc, je fais appeler t de n, la formule générale de ha, il y a t de n moins 1 plus t de n moins 1 plus 1. Donc, c'est 2 fois t de n moins 1 plus 1. Donc, on a remplacé t de n moins 1, appliqué la récurrence. Alors, je mets par récurrence. Ou si il y a t de n moins 1, il y a kif kif, 2 fois t de n moins 2 plus 1. Ou 2 fois ça, ou plus 1, ça, il y a. Donc, qui n'est pas bon, comme nous, on a 2 à la puissance 2, il y a 2 fois 2, ça, fois t de n moins 2. Plus 3, plus 3, c'est 2 fois 1, plus 1, donc tu l'as 3. 3, c'est 2 à la puissance 2, moins 1. Donc, qui est 2 à la puissance 2, moins 1. Nous allons appliquer la récurrence. T de n moins 2, c'est 2 fois t de n moins 3, plus 1. Donc, il y a 2 à la puissance 2 fois 2, il y a 2 à la puissance 3, fois t de n moins 3, plus 7. Ninja 7, il y a 2 à la puissance 2. Fois 1 plus 3. Ou 7 a dit il y a 2 à la puissance 3 moins 1. Donc, si il y a la formule générale de la fonction t de n, il y a 2 à la puissance i fois t de n moins i plus t de, 2, à la puissance, 2 à la puissance i moins 1. Qui m'est-ce fait là ou qui m'est-ce fait là? Donc, qui remplace i par n, ou si il y a 2 à la puissance n fois t de n moins 1 plus 2 à la puissance n moins 1. Donc t de n moins 1, c'est où je trouve là. Il y a t de 0. Ou t de 0 qui m'est fait égale à 1. Puisque t de n égale à 1, c'est n égale 0. Donc t de 0 égale à 1. Donc il y a tout le là 2 à la puissance n fois 1 plus 2 à la puissance n moins 1. Donc il y a 2 à la puissance n plus 2 à la puissance n moins 1. Donc 2, tous les 2 fois 2 à la puissance 1, puisqu'il y a 2 à la puissance 1 2 fois,
موانزا. وهذه كي نسامبليفيوها كي نحيو موانزا هذا ونحيو لا كونستانت بسك على كيما شفنا في لا فيديو باسي باللي لا ملتيبليكاسيون بلا كونستانت ما تاثرش في لو طون ديكزيكيسيون. دونك تخرج لنا لا كومبلكسي تاع لا فونكسيون تاعنا هي او دو 2 à la puissance 1. Donc la fonction est représentée le temps d'exécution de la fonction est la fonction 2 à la puissance 1. Donc la complexité de la fonction est de l'ordre de 2 à la puissance 1. D'accord. Donc voilà, nous avons deux exemples de la complexité des fonctions récursives. Chiftou kifesh, tkharjou la formule ou là, un système d'équation est représenté le temps d'exécution de la fonction تاعكم on va تخدموا par récurrence. C'est simple, ماشي حاجه صعيبه. تخدموا par récurrence ou تخرجوا la formule ou la تخرجوا la complexité تاع la fonction تاعكم ou تاع l'algorithme تاعكم. D'accord. Donc quand on voit les types de complexité d'algorithme, il y a plusieurs types de complexité. Par exemple, maintenant O de 1, il y a la complexité constante, pas d'augmentation du temps d'exécution quand la taille 1 du problème carré. Si on a un algorithme ou une fonction où la complexité est O de 1, ça veut dire que la complexité est constante. Si on a la complexité est 1, ça veut dire que la complexité est constante. Maintenant, qui zide la taille des données n, qui tkibère la taille des données n, le temps d'exécution m'hésite, c'est quand même constant. D'accord. Le deuxième type de complexité, il y a O de log n. C'est une complexité logarithmique. Augmentation très faible du temps d'exécution quand le problème carré. Et là, tu as la fonction log n, qui est la valeur comme zzz, donc elle est presque constante. Avec un certain niveau, tout est constante. Elle a dit qu'il y a augmentation très faible du temps d'exécution. C'est ma cool. N, les hauts à la taille de données, la complexité tous les stables, tous les le même temps d'exécution, presque. Exemple, algorithme qui décompose un problème en un ensemble de problèmes plus petits, dichotomique. La fonction dichotomique, ou la fonction dichotomique en général, la complexité compte de l'ordre de log n. C'est ma complexité logarithmique. Troisième type de complexité, il y a O de n. Hadi smiouha complexité linéaire. Wach ma3nta complexité linéaire? Ma3nta l'augmentation du temps d'exécution rahi linéaire par rapport à la taille du problème, par rapport à n. Koul ma yzid n, le temps d'exécution yzid sans limite, yani ma kanch limite, ma kanch stabilité ou la augmentation faible ou la. Koul ma yzid la taille du problème, le temps d'exécution yzid. Quatrième type de complexité, n log n, c'est une complexité quasi linéaire, c'est-à-dire une augmentation un peu supérieure à O de n. C'est-à-dire le temps d'exécution, c'est la taille du problème, le temps d'exécution est mais il est un peu linéaire. D'accord. Par exemple, les algorithmes qui décomposent un problème ont d'autres plus simples, traités indépendamment et qui combinent les solutions partielles pour calculer la solution générale. Les algorithmes qui décomposent un problème en sous-problème, ils diront une chose à la fin, c'est-à-dire par rapport à dichotomique. Ils diront une chose à la fin, c'est la combinaison des solutions partielles pour créer une solution générale. هذيك الزياده هذيك هذيك لا كومبينيزون تاع لي سوليسيون بارسيال هي اللي تخلي لو طون ديكزيكسيون يكون كازي لينيير تما شويه زايد على لينيير. داكور. ان اوتر تيب دو طون ديكزيكسيون دو كومبلكسيتي باردون هي لا كومبلكسيتي كوادراتيك دو لوردر دو ان او كاري. هاد لا كومبلكسيتي كون لو بارامتر دوبل لو طون ديكزيكسيون اي ملتيبلي بار 4. Le temps d'exécution est double ou la double par rapport à la taille du problème n. D'accord. Exemple, quelques algorithmes avec deux boucles imbriquées.
les algorithmes en général, les عندهم une boucle imbriquée, يعني boucle داخل boucle, le temps d'exécution تاعهم ولا la complexité تاعهم راح تكون une complexité quadratique. هذه l'information فيها تفيدكم كي تكونوا je sais pas, par exemple عندكم un exercice ولا un examen ولا وعندكم un algorithm ولا une fonction فيها boucle imbriquée. إذا لقيتوا بلي لا كومبلكسيتي ماهيش كوادراتيك تما عرفوا بلي راكم غالطين داكور لازم تلقاو اون كومبلكسيتي كوادراتيك كومبلكسيتي بولينوميال ان على بويسونس اي تما هذه كومبلكسيتي تما لا كومبلكسيتي كوادراتيك راهي ثاني كومبلكسيتي بولينوميال بصح هي بارتيكولير باسكو اي ايكال ا 2 دونك اون جينيرال ان على بويسونس اي تسميوها كومبلكسيتي بولينوميال كون لو بارامتر دوبل لو طون ديكزيكسيون ملتيبلي بار 2 على بويسونس اي هذا واش معناتها complexité polynomiale. Par exemple, les algorithmes qui utilisent e-boucles imbriquées. En général, si on a un e-boucle imbriqué, par exemple 5 boucles imbriquées, des boucles imbriquées, etc., la complexité va être polynomiale. Si on a 3 boucles imbriquées, la complexité va être 2 à la puissance 3. 1 à la puissance 3, pardon. Si on a 5 boucles imbriquées, la complexité va être 1 à la puissance 5, etc. دونك هذه ثاني تقدر تعاونكم في لي زيكزارسيس دونك تولهو لي بوكل لي الغوريثم اللي فيهم دي بوكل امبريكي كومبلكسي تاعهم بولينوميال لو دوغري ولا لا بيسونس هذيك تاع لو بولينوم ايت ايغال او نومبر دو بوكل يوتيليزي دونك نشوفو لا كومبلكسيتي اكسبونونسيال اللي هي دو لوردر اي على بيسونس ان كون لو بارامتر دوبل le temps d'exécution est élevé à la puissance de 2. Je m'entends quand le paramètre double, c'est-à-dire qu'il double n, qui double la taille de données. Le temps d'exécution, je serai là, il est à la puissance de 2. D'accord. La dernière complexité, là, je vois, il y a la complexité factorielle, c'est-à-dire la complexité qui compte de l'ordre de n factoriel. Asymptote, quand le paramètre double, quand le paramètre augmente, qu'ils aident les données, le temps d'exécution est de façon factorielle. Un goulou asymptotiquement équivalente à n à la puissance n. N factoriel qui tube le n à la puissance n. D'accord. Donc, remarque, les algorithmes de complexité polynomiale ne sont utilisables que sur des données réduites ou pour des traitements ponctuels. C'est-à-dire, en général, n'évitez pas les algorithmes, la complexité polynomiale. C'est-à-dire, n'évitez pas les boucles imbriquées. Sauf pour des traitements ponctuels, yani des données réduites, sur des données de volume très. Parce que quand on a des données bizarres, on utilise les boucles imbriquées avec eux, le temps d'exécution va être énorme. D'accord, كل ما يزيدوا لي دوني لو طون ديكزيكسيون يولي انارم قادر يولي او ليو ما لو طون ديكزيكسيون يكون كالكو سكوند ولا كالكو مينوت راح نوليو نهضروا على دي زور اي دي جور وبالك حتى دي موا داكور لي زالغوريثم اكسبونونسيال او او دولا نو سون با يوتيليزابل ان براتيك ستادير لي زالغوريثم لي لا كومبلكسي تاعهم اكسبونونسيال كيما هنا او دو اي على بيسونس ان ولا او دو ان فاكتوريال ماهمش دي زالغوريثم براتيك صافي ليكزيكسيون تاعهم بالك تدي دي زاني كيكونوا لي دوني فولومينوز بيان سور انا توجور نحكيو على لي دوني كبار بيسك يكونوا لي دوني صغار لو طون ديكزيكسيون ما نهضروش عليه بيسك ما كاينش بزاف لي دوني مي كي نحكيو على لا كومبلكسيتي ولا لو طون ديكزيكسيون نعتبروا ولا اون كونسيدير بلي رانا نخدموا بلي دوني كبار داكور دونك هاد les algorithmes de type de la complexité exponentielle ou la factorielle mais ce ne sont pas des algorithmes pratiques d'accord donc voilà les concepts que je voulais vous présenter à la complexité donc c'est la deuxième vidéo pour le moment je ne pense pas que c'est une vidéo à la complexité sauf que je fais des exercices ou là je pense qu'on a couvert suffisamment de concepts de la complexité et d'un comme des questions ou là des propositions ou là vous pouvez les mettre dans les commentaires à la prochaine vidéo inchallah salam alaikum.